Nyob zoo rau cov kwv tij hmov hab tshua saum YouTube, saum huab saum cua na, cov kwv tij cov phooj ywg nplua nuj mej txhua leej txhua tug. Hnub nuav yog vas thib 9 lub 1 hli ntuj lawm, xyoo 2021, xyoo 2020 dlhau na. Zoo sab tau ntsib mej sawv dlawg. Tau ob peb hnub no kuv tsis tau tuaj ua YouTube rau mej saib li lawm. Hnub no rov qaab tuaj ntsib mej sawv dlawg mas hab cia sab rau mej yuav sawv dlawg noj qab nyob zoo. Hnub no kuv coj peb moog ua si na, kuv moog ua si nyob rau puag peg yam no Thaj Laj. Ntawm no yog lub chaw pw es kuv moog pw na. Kuv lub chaw pw es kuv moog pw peg Thaj Laj ces kuv moog pw li no. Muaj peb tug phab ej pw ua ke na. Tus phab ej thib ib ces pw no, tus phab ej thib ob ces pw saab tod. Tus phab ej thib ob na pw ntawm no. Tus no phab ej pub thawj na, tus no na, pub thawj dlub dlub tawv, khoom nchav nchav no cov no na. Ho ib tug pub thawj nyob sab tom, ib tug phab ej tom no ces tus no yog yam no cus na, yog kuv has tas cus ntawm mej paub. Peb peb tus phab ej pw no mas muaj ib yawg thaub mas ua qaj mas tsis tau zoo pw kawg li na, yawg thaub ntawd na. Thaub ntawd ua qaj mas ua ib hmo ib hmo mas ob yawg phab ej mas dluav tsis dluav, tsis zoo pw. Tej chaw no ces yog muab piv rau mej tej ces tsis zoo li na, tab sis nyob rau ntawm kuv nyob no no ces lam pw li no xwb. Pw li no ces tub tas yog zoo kawg nkaus lawm no lauj. Yog muab xam rau kuv lub na, rau qhov kuv lub mas pw tshav puab xwb mas tshav tshav tshav, nraub qaum mas ci tshav xwb kuv lub na, tab sis tuaj pw lub no mas ho zoo li no no ces kuv tus yawg thaub no pw tsis tsaug zog li hab no. Yog muab piv rau mej cov mas, mej cov nplua nuj cov mas tsis ok li na, tab sis yog muab piv rau kuv li ces kuv ok hab mas. Txhais khau no yog phab ej cus txhais na, muab ntim nab yas haib luaj li. Ntawm no yog qhov chaw nyob ntawm txuj kev moog Thaj Laj es mus rau tom Nab Khwj. Nws yog ib co paaj, paaj qoov na. Cov paaj qoov mas puab cog thaiv dlaab xwb, Nplog cog thaiv dlaab na no na. Vim yog Thaj Laj no mas tuab neeg ua tsheb sib ntsaus lauj, na ces puab cog thaiv dlaab no na. Tab sis cog rau ntawm ntug pag ntseg no na, cog thaiv dlaab. Ntawm no yog ib lub pag ntseg, puab ntaus tau cov ntseg peg Nab Khwj peg Cheem Caj ces puab coj lug tso rau no na. Lub pag dlej no mas tsis muaj li yaam ntseg li, muab tuaj cog pas paj hab, pas nais twb tsis muaj hab os, pas paj hab pas nom qhaum hab pas phiab xwb na. Li yaam ntseg pas nis pas nais puab tsis tso li na. Dab dlub vog xwb tab sis mas yog kuv tuaj sau no tsom rau puag huv ces tsis tshua pum. Yog tas pov kab ib co kaab rau mas txais npliv nploov xwb. Pas paj no tsis muaj cov luj na, pas paj no mas muaj cov luaj li 3 los 2 los li hov xwb na. Tsis tau muaj, kuv yuav pas paj muaj txhua 10 los tsis tau muaj li na. Tsis tau pum dlua li na. Pum cov ntseg no ces ncu txug teb chaws Paag Tauv heev os. Moog qhov no rau tom Nab Khwj ces tsis dleb na, moog li 30 nas this ces txawm ncua tod lawm na. Puab lub pas ntseg no ntseg coob kawg nkaus. Cov pas ntseg no yog nyob rau tom hav zoov ces ntshe tsis muaj coob li no lauj. Cov tuab neeg mus muab hlawv noj tag los tab sis no nyob rau hauv txuj kev ne, txuj kev dlha mus Thaj Laj txuj nuav na. Cov tsheb dlha dlha no ces dlha pem Nab Khwj lug na. Ntawm no ces kuv nyob kab rau ntawm qhov puab tauv pas dlej lug tom ntej no na. Yuav pib nce taw roob na, es mus rau tom Nab Khwj na. Txuj kev ces txuj ntawd no na. Puab xov maj lug zoo dlhau los tawm tsis tau sab nrau, thaij tsis tau cov tsheb dlha sab nrau rau mej saib li. Puab tso thab ham zuv ntsuj dlhau, cuag puab tais thiab puab tso thab ham zuv sab nrau tag li a. Ces tawm tsis tau li hab tag. Ne laj kab xov tag li no lawm ne, ces tawm tsis tau sab nrau li. Tso tas luaj zuv qhov rooj tuab si hab. Cuag huab tais xwb. Tawm mus yus khoom los tub tseem tawm nyuaj hab no tag. Mus nkaus cov neeg txim xwb ntag no lauj. Kuv coj peb mus saib kuv cov zaub na, saib ob peb no zaub zoo li cas lawm. Zaub qhwv. Kuv cov zaub qhwv no cas zoo nkaus li yeej tsis paub qhwv li na. Twb thaij ob peb zag rau mej saib lawm, nws hnub twg los nws luaj nws li qub li no na. Nkaus nplooj kuj mog kawg hab tab sis mas cas nkaus xij tsis paub qhwv li no na. Kuv tus yawg thaub no ces cov zaub no qhwv ces ntshe kawg noj cov zaub no ob peb lub hlis lawm. Noj zaub xwb los zoo nkaus ib ntus no zoo nkaus kuv cas tsog kawg li no lauj. Kuv muaj 95 kis lus na, ntshe ib puas, yuav luag muaj 200 phaus. Ntxaug tsis tau li lauj, mus ntxaws lauj. Hab cov phooj ywg mov hab tshua na, saib yuav li cas ntxaug ces qha xwb. Dlhau qhov no ntsis muab ntshaav sab nrab qab ziab ces nyuaj. Cov zaub no ces tsis qhwv li tag. Zoo nkaus li kuj nplooj kuj mog kawg hab no lauj. Taus txi lawm kwv tij, kuv cov taus txi los. Tsis ntev tom ntej ces noj taus. Kuv tus no nkaus ua zaub kawg na. Vaj zaub kuv yeej ua no ces yog lub caij ua zaub ces kuv yeej tsis laib yuav ntsa mab ntsa suav li, noj yus cov nuav xwb ntag. Hais tsis muaj ib qho chemical rau huv li no na. Cov pem no kuv noj tag los kuv rov qab ua ncaws ua dlua os. Cov zaub no ces kuv tso quav moob rau xwb ces zoo li zoo xwb. Kuv tsis tso ib qho chiv yam no rau li na. Ntawm no kuv tsob txiv, ua tsis tau txiv li lauj, tsob txiv yam no, mango no na. Tsis paub has tas ua cas moov av mas muab cov paj ntawd nphoo tag no li tag. Ib hnub twg no ces zoo li no koj muab dlej tsuag rau tag no ces kuj nplooj kuj tshab tuaj hab no lauj. Lub tsuj vag, lub tsuj vag tawm sab pem na. Tawm sab pem no mus nrag tab laj ces lug nkag lub tsuj vag pem no. Kuv lub laj kab no na. Kuv nyob nrag qab muaj ib yim thaub nyob sab pem. No kuv tsob txiv, tsob txiv dab tsi, txiv taub ntoo na, tsis txawj txi li, yog zoo nkaus li ua kab thawj lawm kuv muab thoov rau nav, muab thoov rau nav saib puas txi os. Cov laug li tas yog tsis txi mas muab thoov rau nav mas txi xwb no. Muab thoov rau tsob taub ntoo no nav kom ua quas puj na. Nws xav ua txiv neej tsis txi li ho tawg paj npaum cas los tsis txi li no lauj. Cov paj sab no tag, tawg los tsis txi, tawg los tsis txi ces npau tawg ces muab tab, muab thoov rau nav seb ib ntus puas txi na. Rau qhov tas Kuv lub tab laj no ces tuab neeg noj taub ntoo heev na, tsis muaj taub ntoo ces tsis tau na. Yog yam yus cog tau thiab yuav tau cog hab no na. Es kom yam twg yus muaj yus muab yug li ntawd xwb hab le tsis xeeb pawg heev. Tuav kua txob na, qhov no yog kuv yuav tuav taum noj. Tso kuv tus quas puj tuav no. Quas puj no kuj nyam tuav kua txob kawg hab. Tuav, yuav tuav taum tuav kom ntsim ntsim no na kwv tij. Qw kua txob no, cov qw kua txob luj no muab rau quas puj tuav, quas puj xav tuav kawg li. Tuav nyem zoo nyem kawg li ntag. Cov no cov khoom kuv yuav tuav taum na, cov taum no tuav npaum no xwb, tuav ntsim ntsim, tuav kag ib lus kua txob rau huv ntag, kom noj ntxuag mov xwb ntag na. Taum tuav, ua taum tuav qaub tsawv no. Qhov no yog kuv hau nqaj, nqaj nyuj. Lug tom Vias Cas lug ces yuav nqaj nyuj lug hau noj. Tsov tawg tom tshav puam xwb na kwv tij. Ub, ntev tsis tau noj nqaj nyuj li, noj pluag nqaj nyuj no siab qaab li cas. Yoo ntev dlhau, yoo nqaj nyuj ntev dlhau li lawm. Cov no yog cov peb ua tsev na, cov no yog xi mas na, xi mas ntse ntug xob zeb na. Kuv tseem yuav lug npaj ua kuv niag tsev ntawd na. Tsev ndluag tag li lawm, tuab neeg saib tsis taug yus li hab. Niam tais, koj mus dab tsi os? Ib ntus no vauv nplua nuj tsis lug ces kuv tus niam tais no ces taug kev li taug kev xwb lauj. Niam tais no tas muaj ob tug vauv no, ob tug vauv nplua nuj no na, yeej xav lam saib tsis taug nws os. Tej yog vauv nplua nuj xa nyaj lug, niam tais mus yuav zaub no tab laj no. Tus niam tais no tuaj tab laj tag li os, nquag kawg niam tais na. Tsis ca tej tub tej nyab tuaj li, tuaj nws xwb ntag. Ub, no me nyuam Hmoob noj qhob noom os. Nws ib yog tus no, tuav tsawv pob qhob noom ntag no lauj. Me nyuam yaus nyob teb chaws no ces yog tau ib pob qhob noom ces zoo sab heev li lawm tij. Ntawm no yog kuv lub qhov cub ci nqaj qab phav na. Kuv lub qhov cub no haib tag tag li. Npaum li tab sis tuab neeg tuaj ntsug kuv noj kawg hab lawm. Ntsuag nug ces qab yaa rau sau xwb sub as. Kuv lub tsig kuv nav ci nqaj qab phav na, lub no na. Tsuaj txaws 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 rau ces zoo li no tag li os, thaum twg kuv yuav ci no ces kuv nav no na. Cov theeb ci yog cov no na kwv tij. Cov theeb ci nqaj qab phav cov no no. Peb nyob teb chaws no ces peb rauv cov theeb li no na, cov tawg es muab ua li no na, muab pub ua theeb no na. Ntxav ntau mus ces muab coj mus ntsaws rau qhov txus ces muab vum. Ces li ntawd, kuv tseem ua kuv lub tsev no na, kuv yuav tso ib co thaub hlau, thaub xi mas rau ntsag, tus kwj rau ntsag, tus no yog thaub qhov no. Ces kuv muab av txhub rau, ces ua kom txug ncua tom kev no na. Cov ncej no ncej xi mas no, Nplog hu ncej xi mas no. Cov ntoo no na, kim kawg nkaus no, ib tug ntoo no tsis yooj yim na. Muab laij 1 mev 1 mev xwb na, 1 mev no yog 30 phav nkaus. Ces tus no 6 mev na, ces 180 phav, yuav tsaug ib yam no 18 dollar os. 180 phav na. Cov ncej yog cov no, cov ncej xi mas cov no. Ob peb lub no kuv yawg thaub los ces tsis khoom kab li lawm, tab tom ua kuv lub tsev no ces yus ua yus xwb ces tsis khoom tuaj hauv YouTube li lawm, tsis tuaj pub mej lawm vim yog kuv tsis npaj tau ua tsev nyob na. Sab kawg. Nyuam yaus nyob teb chaws no caij luam thij ces tsaab li no tag. Yawg tsheb los yawg tsheb muab phoom hab no na. Tuaj no tsom, tsom kuv lub tsev. Tab tom ua cov ncej, cov ncej no sab yog 3 mev 50 na. 3 mev 50 ces ua ces txhub li, sab txhub li 1 mev ntawd ces tshuav li 2 mev tawm. Luag tej muaj nyaj luag tej ua, kuv tsis muaj nyaj ces luag tej muaj nyaj tej nplav, kuv tsis muaj nyaj kuv ua kuv xwb na kwv tij. Ib hnub muab ib tug ntoo tso sau xwb los kav lam li ntag no lauj. Qhov no ces yog puab cov nyob sab peg ua qas neeg dlhau lawm ces kuv ua li kauj ib tug kwj no na, kauj tus kwj no thaiv tso, kom dlej ndlwg peg lug kuv yuav muab xi mas coj los ntse rau hauv qab kom zoo zoo rau na. Ces kom dlej ndlwg peg lug ces kom nws nkag rau tus kwj no, lws dlawm sab tod no. Dlawm tawm sab tod tsis tawm sab tod ua tawm ncig kuv lub tsev xwb na. Cov Moob no mas yus nyob sab peg mas nws ua qas lug rau yus kawg li na. Tawm lug ntawm lub ceg kaum no tag, cov dlej tshwm lug no tag. Qas tag tag lawm, kuv yuav tau kauj los rau pob ntsag ua. Tawm qhov no, kuv twb muab xi mas kauj zoo no tseem txeem hauv qab lug hab no lauj, rau qhov sab peg sab tshaj kuv lawm ne, sab tshaj kuv qhov aav lawm ne. Nej saib tawm cov kua mas qab neeb tag tag. Cov Moob no mas tsis paub cai. Es kuv luag ntsib mej no xwb na kwv tij na, nyob zoo mej txhua leej txhua tus. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej na, kuv yog Kub Xyooj os. Nyob zoo mej os kwv tij. Bye bye.